njani manje kufuna ngale mbili ngala ngenyashi He's smart. nambe ufuna i-picture phela like nebhathi nako mase kumele ukushuthe kuyavala nawuvala ngashaya ikhamera uvukulanda ngekhamera futhi mane phela No converter my video when they my picture. Shalo munye emswenko choma kabi lento lena ngathi seyavala. Funa ukuvala. Yarafisa fanda. amtakwatini omkhulu kabi Ngayibona my father. He's smart. wakuvela kahle kintsaba umtepenyuka khona Share the picture be wide. na shaya kupicture nyana Hlala tsoto ngetiyafana. bona machuze letati yamsiza nokumsiza Inzo. Yadonsa leli kuseni. Shot small. Yeah. Nakubona ukuthi ufuna kwendani.
Yeah. How much? I've had enough. Yeah. Oh yeah, hello. Ngicabanga ukuthi yeah, it's close to 6 minutes. Akuchachile. Angathi ngifuna labangani. Mm. Ngiyamchallenge amngane nakafuna ukuvula. Ungayivalisi. Ungayivalisi. Ngidlise into ezitachaja nyalo nzambama. Ndichoma over le. Masebenta so kwenzakala. Angi-understand ngifuna kubona kona. Sarafi. Selokhu sifunde so sihamsele kwethu. Awufiki nawe. Eshikwatile namuhla. Ngiyavula ngihambe kucala lo moya. Ngiyathatha nalokho. Ngiyavula lokwala. Angathi ngiyami. Oh, ngathi ufuna kushaya lo mtsala. Yabo sodlule kakhulu njani. Mm. Ngiyabona. Yadlula lokhala ngale. Amathi inyanga yawo Sarafini. Alento yini? Ebona inkawu slide system futhi. Ekhukhwini. Ngifuna kubona sike-end up ngani kungishaya ngespace. Video le ngiyacabanga uma 5 gig. Angilo compress bencane. Angilo compress. Shali phone yami be slowly njani after that. Space sawo sesincane. Esa. Iphulile. So ngayidonsa ka. We tied like cats.